Aceh Teungku na pernah jak undang lôn jak untuk jak keudeh. Ijak rumoh lôn, watèe ijak bak lôn cara lakèe dakwah. Iba ranub Teungku, ba ranub tutôp balot ngon ija lom. Hai, hai. Lôn ingat, keupeue jak lamah lôn lom. Kaya lé lôn, muda lé lôn. Kan rupanya geupeugah, nyoe meunoe adat kamoe cara meulakèe. Lakèe dakwah lagèe lakèe linto barô. Teuk keudeh Teungku cit lagèe peulamin, ipeuduek di nyang ka grogi, di lôn tinggai kuputa lé nyoe, ya Allah. Ipeuduek ateueh kasô ka jihias, lagèe preh linto, ilôn takot-takot ka iba dara barô saboh ipeuduek sampéng. Toh jak dong. Meunyoe hana meu'oh saoh ka jeuet tatulak, kadang lagak ho tatulak. Bukai lé peubuet ka keunan. Kira ni ata kareh pula di galak ni ata kafir. Bukai lé. Nyang lôn peugah ureueng Madinah geureupah-reupah bak Nabi. Mandum ureueng Meukah nyang trok nyan geukheun bak ureueng-ureueng Meukah, ureueng-ureueng laén, "Hai, neuduek bak lôn, mandum geureupah-reupah bak lôn tinggai." Nyang na rumoh geumeudua boh geukheun nyan pat rumoh lôn pre saboh, cok keudroe tinggai inan. Nyang na unta 10, cok unta limong boh keudroe, tabagi dua. Nyang 100 boh unta geujok ju bagi-bagi ju. Nyan bak ureueng Madinah geupreh ureueng nyang trok nyan geuboh nan Muhajirin, ureueng nyang hijrah. Ureueng nyang Madinah nyang preh nyan geuboh nan kaum Ansar. Peue makna Ansar? Peunolong, tukang tulông ureueng Meukah. Rupanya watèe ka meunan Teungku na nyang na peurumoh geulé inong ureueng Madinah watèe nyan. Sebab kan dalam trok Nabi dalam na syariat kan. Na nyang peurumoh 10 boh, 15 peurumoh geuh. Geukheun bak ureueng Meukah, "Hai ureueng Meukah, droeneuh ka trok keunoe, droeneuh jamé kamoe." Hana kuteupeu bi, lôn nyang na le si awak inong pat rumoh. Ah, cok keudroe meulimong boh, geujok limong boh. Na nyang cok dua boh. Rupanya trok bak meunan. Geukalon lé sahabat-sahabat Nabi nyoe, geulapor teuma Nabi, "Ya Rasulullah, meusak gawak ureueng tanyoe nyang trok idéh." Pakon? Aneh that. Pakon aneh? Ka meurupa-rupa nyang ibi unta ka lalée ngon unta, nyang ibi rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ibi pulan ka lalée. Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, saman satu." Sini, Mamak, sini. Bèk neupeurayek-peurayek lé, bang. Geusat bunoe kapah. Ha, beubeut bacut dia. Hana peue efek neubeubeut. Tu ubah raya, hana peue. Ka? Maka geupeugah di bak Nabi, "Ya Rasulullah, macam-macam model ureueng tanyoe nyang lalée ngon hareuta, nyang ka ijok unta lalée ngon unta, nyang lalée ngon peurumoh." Maka geujaweueb Nabi, "Hai, meunyoe jih hijrah, faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih hijrah karena Allah dan Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah jih keu Allah dan Rasul. Artinya meunoe, meunyoe jih beurangkat iniet dari gampông ijak yak seutôt Allah ngon Rasul, ka keu Allah ngon Rasul ireumpok. Tapi wa man hijratuhu lid dunya, meunyoe jih jiseutôt dunia, fa yusibuha, maka jih ireumpok dunia. Faman hijratuhu lil mar'ah, meunyoe jih beurangkat dari idéh yak seutôt inong, fankihuha, maka imeukawen. Nya, artinya ureueng nyang hijrah nyoe, peue nyang geuniet, nyan keuh nyang geureumpok. Nah, betul, ya. Saban contoh nyang paleng toe lakée meu'ah. Lagée tanyoe prang barosa keunan, prang Aceh barosa. Ureueng-ureueng Aceh nyang muprang nyoe bukan macam model tu. Na nyang memang karena Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe kan bak ujong lillahi ta'ala mandum. Seumayang geutanyoe usalli fardal maghribi, ujong peue lillahi ta'ala. Meunyoe leuhô lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin. Tapuasa, entah dudoe ujong-ujong lillahi ta'ala. Beulillahi ta'ala nyan payah meureumpok. Nyang keujeuet watée muprang barosa meunurot ni. Peue ni lillahi ta'ala, Islam beuteudong, beuteuglang di bumoe Aceh. Maka Allah lah nyang meureumpok. Karena gobnyan geubela agama. Abdullah Syafi'i, ya, Abdullah Syafi'i ka ureueng daerah nyoe kan? Oh, keudeh waktu teuh thong keudeh. Ah, kan? Darussalam tu. Ah, pokok jih keunan, lôn deungoe-deungoe keunan. Abdullah Syafi'i sampai uroe nyoe mantong dikeunang lé ureueng. Mantong meudoa lé ureueng. Abdullah Syafi'i geujak muprang, peue niet gobnyan awai. Peue Islam di Aceh, maka dikeunang kubu. Dikeunang bak kubu jak lé ureueng. Na ulama-ulama Aceh nyang jak lom geubeujuang mantong ijak ureueng bak kubu, uroe nyoe kubu geupeugöt, imeudoa lé ureueng karena Allah. Cut Nyak Dhien jameun mantong uroe nyoe ipujoe-pujoe lé ureueng. Teungku mang Teungku di Meulaboh. Di Meulaboh ipat di gampông Mugo Rayeuk. Dari kota Meulaboh keudeh Teungku sekitar 60 kilo. 60 kilo dari Meulaboh nyoe tajak, iho. Kubu Teungku Uma nan teumpat lauteun Teungku. Lauteun kubu Teungku Uma ilôn ka lôn jak. Uroe tajak beuhi geulinyueng teubacut. Tapi ureueng keunan meutamong ijak. Ijak ureueng keunan. Pernah dari Jakarta, dari Jakarta, Kopassus. Keunan ijak malam, jak duek, jak meudoa awak nyan. Ha, meunan. Lôn jak uroe jih, watèe lôn tuan jak tu, na tiga ureueng hinan jipeuduek bak kubu nyan, lauteun kubu Teungku Uma. Tapi ka jipeugah balèe-balèe, hinan tinggai. Tinggai na tiga ureueng geuceurita, ureueng beuet di blang beuladeh awai. Teungku nyang jaga kuburan nyan, khadam lah bahasa jih, Teungku Sabirin nan tu. Di blang beuladeh bak tu geubeuet. Jadi geuceurita di balong na ureueng nyang bak kubu nyan, Teungku inan sidroe na. Inan geuh nyan sidroe geuéh inan. Watèe uroe geupeuleueh lampu nyan, malam geupeudeb-udeb lampu inan tinggai. Rupanya malam pajoh khauri nyan geuundang nyang ureueng duek bak kubu nyan, nyang bak jaga bak kubu Teungku Uma, geupajoh khauri sigoe ngon lôn. Ha, geukheun lé, ha, pat geuh nyan tu. Ha, rupanya awak Jawa tu, dari Jawa ijak. Trép jih bak kubu Teungku Uma nyan. Ipeugah bak lôn amanah guru-guru kita, ya, ipeugah kan? Meunyoe basa tanyoe amanah gurèe-gurèe untuk tajak cok beureukat. Ya, tajak khadam bak kubu aulia-aulia, ipeugah bak peujuang-peujuang. Dari Jawa Teungku sidroe keunan ijak bak kubu nyan, lauteun nyan, hinan jak duek jak jaga. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulèe tanyoe peugah kon keu ureueng nyan, keu kubu Teungku. Ha, meunyoe ureueng karena Allah Rasul, sampai uroe nyoe ipuja lé ureueng. Tanyoe uroe nyan meunyoe tajak tabeujuang karena Allah, maka geupeumulia lé Allah. Na lom ureueng tanyoe nyang muprang-muprang uroe nyan lakèe meu'ah bak ta. Igawaknyan hana teuingat keu agama. Igawaknyan teuingat keu nyoe meunyoe meurdehka kali nyoe, beukuteumeung duek keu menteri ka. Beukuteumeung duek keu pejabat sagai. Beukuteumeung duek keu bupati sagai. Ka keuh nyan sagai meurumpok. Uroe nyoe beuteumeung duek bupati. Ka keuh nyan. Ladôm niet lam até beukuteumeung peubuet rumoh saboh. Beuna moto saboh. Maka uroe nyoe sineuk nyang muprang-muprang awai. Ka na rumoh, ka na moto, ka singoh. Nyan niet. Malah nyang luar biasa, watèe muprang tanyoe uroe nyan, na lom igawaknyan hana pike sapeue, pokok jih nyang muprang. Igawaknyan teuingat keu inong sagai. Beureutoh beudé ateueh ulèe, gipo tam tum tam tum, geuploh rata gampông, rata gampông geuteumeung meukawen. Hana pike. Na kan? Na. Teududoe tadeungoe, tatanyong, "Ikah padum boh peurumoh?" Tatanyong bak gob jih padum boh peurumoh, oh, meupurata jih, iplueng keudéh gampông jih, jih na peurumoh, jih na peurumoh rata. Teungoh muprang itanyoe, droe teuh nyang ka lheueh tameukawen, peurumoh teutinggai, jih cuma meukawen rata sagoe. Artinya, menurut niet. Jadi, tanyoe malam nyoe nyang lôn keumeung peugah ilèe, menurut niet tajak keunoe. Sidroe aneuk miet muda, Bu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab. Jak u Arab. Tinggai di Arab 2 thôn di Arab. Rupanya na sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thôn di Amerika. Kan aneh, Bu. Ulama u Amerika, jih u Arab jak. Watèe woe keunoe u Indonesia, meusapat jih. Meusapat aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama. Adak basa tanyoe abu lah kan? Abu. Nyoe paih. Ukoe hayeue, Bu. Pakon? Di Arab. Taeu Islam di Arab cukôp kreueh Islam. Cukôp yo, teuntang sapeue han jeuet tapeubuet. Tapi lôn nyang hana kupike abu nyang pancuri, koh jaroe macam lôn. Tapi lôn hana kupike bak na lonte di Arab. Kheun muda nyan, jak peugah bak abu. Na lonte di Arab. Awak Arab nyoe, nyoe taeu muka itôb, uroe itôb abu muka, pakèk cadar bèk deuh muka. Tapi uroe itôb muka, malam punggong ibuka. Jak ceurita bak abu. Heh, geukheun abu. Geutanyong lé abu, "Ikah padub trép di Arab?" "2 thôn di Arab, Abu." Geuteu'oh lé abu. Aneh cit, eh. Ilôn di Amerika ka 2 thôn. Tapi nyang aneh, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas di Amerika, nyang aneh di Amerika hana lonte. Hana lonte. Itu lé aneuk muda nyan, hana mungken abu meu di Arab na lonte, masa Amerika hana lonte. Hana, kheun abu, 2 thôn lôn idéh meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka teuka? Hana, cuba ilôn kujak keudéh, kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh, kujak seutôt Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, pat nyang na Islamic Center, pat nyang na meutamon-tamon ureueng Islam. Ilôn nyan sagai kujak, hana kuat seutôt lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang kajak lonte meurumpok. Nyan, ilôn kan? Artinya tergantung bak niet geutanyoe. Ya, meunyoe niet geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah nyang gét, nanti nyang gét nyan sapeue. Tapi meunyoe niet geutanyoe bak tajak nyoe tajak mita salah teungku, ka keuh salah teungku. Nyan cok listrik, itu pun. Kan deungoe cok nyoe, itarik listrik, keriting oi. Apa ni dia? Cok dah. Telepon. Oh, Pak Mak, ya Allah, ya Allah. Kena perlu merubah tu. Ah, benar. Itu ilôn cukup ya, ilôn bak listrik nyang imat bru bicara. Sebab ilôn kan pernah kena listrik, ilôn cukup ya, maka ya pukul ke gop ilôn. Kan? Ah, meunyoe meunan kan? Ka, tapuwoe bak thon. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, ingat tatupat nyoe peue dasar pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe cukup hina bak Allah. Hina that donya nyoe, hana yum bak Allah. Sangkira donya nyoe na yum bak Allah geupeugah lam kitab, duek sayeuep jamok mantong. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé Tuhan. Han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, meusaboh tijat han geubi keu kafé. Tapi karena donya hana yum bak Allah, maka geubi kafé-kafé, maka kafé-kafé geupeukaya Tuhan. Malah kadang-kadang leubeh bagah geubi keu kafé ngon keu geutanyoe. Di kafé teuh meudoa bak patong, meulakée bak patong. Macam iseumah patong ilakée beuék peugöt rumoh. Allah geuteupeue ilakée bak patong, geukheun bak malaikat, "Kajok ju puji." Nak ék peugöt rumoh, leubeh cepat kafé peugöt rumoh. Kafé lakée kapai, kapai-kapai geubi Tuhan. Awak Aluiet na nyang ka 18 thon hana aneuk, geumeukawen geulakée bak Allah, hana geubi-bi Tuhan. Betul. Talakée kaya ka kuthan treb ka han geupeukaya Tuhan. Rupanya hék taklik-klik Allah meunoe. Lagée tanyoe sayang keu aneuk keunan. Allah sayang keu tanyoe keunan. Malah leubeh Tuhan sayang keu tanyoe daripada tanyoe sayang keu aneuk. Itanyoe sayang keu aneuk, watée ilakée, bu that treb ka ilakée. "Ayah, ilôn neubloe HP, ayah, neubloe HP, ayah, nyang na han Android, ayah, ilôn awak, HP Vivo, ayah," weueh sabe ilakée. Takheun, takheun bak jih ka saba ilée, ka saba ilée. Meunyoe jak sikula kan takheun, teumat glah nam kubi timoh. Ilakée glah sa. Watée ilakée bak glah sa ka ilakée takheun tamat glah nam. Dari glah sa keu glah nam padum thon? 6 thon leubeh. Meunan tamat nyan takheun lom bak jih na nyang tamong meu'en lom takheun. Kajak SMP lé tamat SMP jak ayah bloe langgot saboh. Meunyoe ijak beuet bak dayah, rot takheun ka beuet ju ilée, tamat mahli singoh kubloe. Ka nyan takheun? Ya, meunan. Cuman dari jibeuet matan takheun keu mahli, padum thon ikai na nyoe. Untuk hana timoh lungkai. Nah, kan? Bak ilakée ipreh bak ayah. Kon han sanggob tabloe cit hana tabi ilée, sayang teuh keu jih. Na nyang sayang nyan bék reuloh jih. Meunyoe tabloe ju HP teungku han item jak sikula. Meunyoe tabloe ju HP han item jak beuet, bék reuloh jih maka hana tabi ilée keu jih. Tapreh beusiap barô tabi, ya kan? Ha, Allah meunan jih. Na nyang talakée han geubi langsong, geutakot reuloh geutanyoe lé Allah. Maka geupeubiyeu lé Allah, ho, ho lé, ho lé, galom siap, teuka siap kubi. Aci lakée linto, ilôn lé inong lakée linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyan mantong umu 3 thon lakée, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thon geubi Tuhan." Hana geubi ju, nyoe geubi linto, ban trok linto, droeneuh umu 3 thon, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thon saba. Padum umu barô geubi Tuhan?" "Umu 25 thon, umu 20 thon barô troh linto rumoh." Neulakée manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geupreh siap tanyoe geujok lé Allah, bék reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakée lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. HP, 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 siap, bai nyan jok." Oh, keunong aneuk miet. Rupanya teungku ka beuet meumanyang dia. Ha, go. Sa, ha, ha, le. Rupanya tatarék-tarék. Ui, balek-balek aneuk miet. Ih, krik aneuk miet. Ah, teududoe baru tajok. Ha, kan? Bak iklik ibalek-balek nyan galak. Galak. Hinan na hi seunang ya, hai bak ibalek-balek. Ah, teududoe, ha, de, ha, de, hem, de, yi, kai klik. Allah lagèe nyan geutanyoe. Na nyang watèe taklik geutanyoe Allah galak tu. Beutaklik-klik lé. Beutaklik beudôh teungoh-teungoh malam, taklik, ya Allah, apa na neubi lé dak lakèe ureueng nyan? Ya Allah, neubi ya Allah, tengok. Kawan, kuota vario nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Eh, ka eu hamba lôn." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan rôh ie mata, ie mata meuyum bak Allah, iteubiet rôh teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya, meunan. Maka donya nyoe hana yum bak Allah. Ka. Keujak lom ah. Alamat jeuet pendakwah ni kan. Mana rencana ni, dia peduli ni, ultra long dah. Ka. Kira demi kaya, na, ini pun tengah dia. Ni tengah dia, ni yang model ipin dah, ni jok dah. Ipin di, ni jok di, entah ni beri di ngon dah, hai tengah, kecok lagi dua ni. Ayat cik, dia dah habis. Ha, pandai mati, mana tempat pompong lagi dua ni, hana mati. Ka. Hati ni kalau. Donya hana yum bak Allah, tapi na asoe donya nyoe nyang meuyum bak Allah. Meunyoe bak tanyoe kulét hana yum, asoe meuyum. Peue nyang meuyum asoe donya cit neukalon. Di antara makhluk-makhluk nyang geupeugah Tuhan nyoe na makhluk nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Soe? Nyan kheueh Nabi Muhammad. Dumna yum Nabi Muhammad. Hai. Hana saboh ibadah nyang geuyue lé Allah keu manusia, Allah geupeubuet hana ngon. Na muphom dan peugah? Contoh, Allah geuyue tanyoe ibadat, geuyue seumayang, ya. Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Meunyoe meunan ubé na ibadah nyang geuyue keu tanyoe lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi na sipeue nyang geupeubuet keudroe keu Tuhan. Sipeue tau. Peue teuma nyang sipeue nyan? Meuseulaweuet keu Nabi. Pat tanda Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusalluna 'alan nabi. Allah meuseulaweuet. Lheueh geupeugah Nabi Muhammad, meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat mandum seulaweuet. Maka baru geupeurintah nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng meuiman, sallu alaihi." Kameuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Baru geupeurintah nyoe, Allah meuseulaweuet. Ya, maka nyoe kheueh keuleubehan Nabi Muhammad. Ha, Allah geuakui Nabi nyoe, geupujoe. Dalam Al-Quran, Allah geukheun lom, "Ya Muhammad, innaka la ala khuluqin azim." Hai Muhammad, gata memang akhlak gata luar biasa. Allah geuakui Nabi Muhammad. Walaupun nyan Allah peugah cit kan? Ya, benar. Tapi itu kelebihan Nabi Muhammad. Di saat Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka geupeumulialah barang yang menyangkut ngon Nabi Muhammad. Adik, adik. Lahé Nabi. Untuk geupeumulia. Isra Mi'raj Nabi geupeumulia. Wafeuet Nabi geupeumulia. Lahé Nabi macam geupeumulia menyangkut ngon Nabi. Rupanya meunyoe ka mulia saboh-saboh benda, teungku, barang nyang seutôt benda nyan mulia cit. Contoh, nan deungoe mi? Hai, Quran. Quran mulia peue hai? Ya Allah, teungku bubé, bijak bubé. Kacok, kacok listrik. Nyan ka imat listrik. Nah, nyoe. Itu habis nyoe, gitu. Takut, na takut nyang teulanyang dia kan. Na peue tanonton. Takut ya. Oh, benar, bang. Neupuléh di listrik aja. Hana peue? Oh. Ya, di rumah saya lu listrik. Tapi neupuléh nyan hana ijak lé keunan jih. Ka? Aci deungoe. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, peue nyang meusangkot ngon jih geupeumulia? Contoh. Ka, Quran. Quran kan? Lam turi lé Quran. Ah, Quran nyan meunoe huköm lam turi Quran nyan. Nyang Quran nyang geukheun Quran nyang geukheun kalam Allah. Watèe tacok Quran na, tanpa baca mat pun Quran dan cuma kata nyang Quran. Nyoe peurintah nyoe kon Quran. Nyang Quran nyang meutuléh dalam, meugi alif lam mim. Nyan geupeumulia. Alah, Tuhan. Tacok lé. Peurintah nyoe. Karena meusangkot jih meutuléh nan peumulia jih. Contoh dong mengaku. Bismillah mulia buhan. Oh, neucok bismillah deungku neutuléh bak undangan. Bak undangan neutuléh. Nyoe undangan nyang meutuléh bismillah nyoe jeuet cok labu ék meunoe. Pakon? Karena na bismillah. Ah, ni kan? Kan mulia undangan. Meusti jok undangan saboh teungku dari bupati. Bang jok undangan dari bupati saboh teungku, hana bismillah gambar ni kan. Ya, Ali, ya. Oh, dia baca hari Minggu, poh 9 bulan-bulan. Ni kejok undangan tu kada sumpah baju na. Hidup lu ni aneuk tu guna ju hom ni. Apa urusan? Aduh, kurang ye. Undangan teh dudoe, tapi lagi pandu ungu kena. Aneuk babak baliho, ibu gambar, gaya gambar, kan, gambar. Tengok kayu yang ini, kata duduk ada gambar orang ni lah, kan? Ya, benar. Tapi bismillah, bismillah meutuléh bak undangan, undangan mulia. Meunyoe meunan Quran nunggu, meumulia keureudah jih. Keureudah nyang na Quran nyan. Karena na Quran di dalam, kan ka mulia keureudah. Alien dan mulia nyan meumulia Quran. Taeu teuk meunoe contoh. Kulét leumo, deungon tasie leumo, saboh tacok kulét. Nyan kulét leumo nyan na mulia. Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tacayeng ngon tatiek bak peugeu nyan. Meunyoe hana ipeurae lé asèe, ka ipajoh lé seureuga kan? Nah. Ah, tacok di kulét leumo nyan. Lheueh tasie kulét leumo, tacok kulét leumo, tarah beugleh. Lheueh takrok mandum, tarah beugleh, tadèe beutho. Tapeugöt keu lapék Quran. Peugöt keu lapék Quran. Watèe ka jeuet keu lapék Quran, mulia kulét leumo, ha. Ya. Ban tabeuet teungoh malam, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Tacok Quran, tacom. Ban tacom Quran, ka meucom kulét leumo. Ha, pakon roh tacom kulét leumo, ka imeungon ngon kuru. Ha, ni takam sambung. Cok kulét leumo, adèe butho, peugöt keu tambo, peuduek meuseujid. Peuduek meulasah. Poh 3 malam, ibeudôh. Acik, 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 acik. Kayèe, hana kayèe, sini. Kau penyempuh, cuma icok, sini. Ipoh. Minum, minum. Duduk. Apa, apa? Bukan guru, eh. Bukan lagi guru. Poh 3 malam, ipoh. Kira jih, nyang lé kulét leumo, nyang bak ureueng poh, pun poh, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, bau wah limbah. Buleuen puasa. Meukayan kulét leumo mantong poh poh. Beutôi lé ureueng poh, kamoe ngon lam poh. Ci meungon ngon Quran, poh kulét dalam ibeudôh, ureueng poh kulét dalam icok kulét lé. Meunyoe ngon Quran. Artinya peue? Tanyoe udép nyoe deungon meunyangkot ngon. Ngon tho tameungon. Maka meunjak na pilih-pilih nyoe. Bukan mandum udép tameungon. Maka geukheun lé ureueng awai na nyang bak keudè kupi. Na nyang jeuet taba u rumoh. Na nyang han jeuet taba u rumoh seukeudar meurumpok bak jalan. Itanyoe ngon cukup ganteng, cukup lagak, cuma di ureueng hana buet. Pakon? Leubeh ganteng di ureueng nyang taba u rumoh, meuramah rumoh tu. Taba u rumoh, i peurumoh ni, pulang peurumoh tu lagak ai dia kan? Ban taba ngon cukup ganteng, dia ganteng. Leubeh ai dia. Malam tu saya kecuali ngon cukup ganteng, peurumoh dia gaya patron Thailand, ya. Nyan baru. Nyang keujeuet na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi bèk ba u rumoh, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Ya, tapi nyang ngon taba u rumoh nyan bèk taeu, bèk sempit dah na awak tanya kopi pun rumoh jauh rumoh. Maka ngon soe tameungon. Ya, ni kadang. Maka ban tamita ngon, ngon nyan hana beutôi, nyan sekedar peugah haba biasa ngon jih, bèk ngon that. Contoh nyoe uroe nyoe bahasa jih, sabu-sabu na, jih ngon jih, bèk ngon jih. Ha, geutanyoe kamoe ngon akhé sabu-sabu, awak pih sabu-sabu nyan, geutanyoe hana meucéh nyan, hana meucéh muka ari nunggu. Meungon mantong lagi, tapi tidak begitu, timbak beudé. Lé jih, timbak tak perlu lagi. Timbak, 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 hana mampu rumah dia tak kuat. Ka, Pak. Saya boleh tak apa-apa lah, ya. Adik, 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 adik. Pak, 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 pada kuat ni. Tapi jih damongan ngon soe damongan? Hai, oke, maaf, betul. Na ureueng di Alue Ié nyoe nunggu hantom pernah icong jaroe gobnyan lé gob sigoe. Nah, kan? Hantom icong. Nah. Hana pian nyoe di rumoh, nyoe ka dapat ha, icong, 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 icong. Nah, kan? Gob laén hantom pernah icong jaroe. Na hawa ni wan bui jaroe droe. Hawa tu. Na jarak na. Beumalem. Ayo, icong. Meunyoe bui icong jaroe lé gob, hana meucéh malém. Ha? Peugi ngon soe deungon? Ngon Abu Buta Krueng, ngon Tutho, eh? Jadi jak Tutho, eh? Jak Tutho, sampai Tutho. Jaroe Tutho sama, Tutho, tapulok kita ngon kawan jaroe. Kaja, aduh, eh? Dan pura-pura kemak je, eh? Tutho jak lah kawan, Tutho jak kawan. Itu gua punya jaroe, Tutho. Kai tung-tung tu, ni jaroe ni, kalau dia kan, tajuk di jaroe ni apa kau? Pum, itu kan jaroe tutup mua, itu kan jaroe dari juga na yeuh. Icong baju waktu ma, tak berapa. Kita nyoe tinggal di nasi mubut laju tengah, kan? Ah, itu menggu com jaroe dia, tapi meunyoe nyan tak mengon. Ya, dia kata, Mama tamangan singa akan temu-temu tu pun cuma pasang dari bak jaroe nyoe. Ini pasang gede, pasang bak jaroe nyoe. Menurut ngon. Betul. Jadi nyang tanyoe peugah meunoe contoh. Ayo, Kak Ung. Ulung dah. Ban ka mulia sidroe ureueng geupeumulia. Ayo, adik, bek cak jawab pasal leumpang. Ureueng watèe ka malém neuku sidroe ureueng ka malém, lagèe tu di blang beuladi. Ban ka mulia tu teungku nyan tupi-tupi ju mulia. Abu Kuta Krueng ku mulia, kan tu. Pilih kemeng adik, cok adik gak pasal leumpang. Mesti geuduek Abu Kuta Krueng geuduek tu, siap geuduek tupi, geuduek dikeue, neujeuet. Iya, iya, cok adik. Ateueh tupi tu mana? Neujeuet. Mana jeuet tu? Walaupun teuka dikeue nyan tu hana beungèh, tapi na ureueng laén nyang jipeutung bak muka. Ya kan? Bang na tupi tu, tu na sangat beutôi jak dia kan, hai mete dan dapat. Karena na tupi tu. Maka ka mulia tupi nyan. Maka iduek bak ulèe tu, iduek bak ulèe Abu Kuda. Tabloe tupi lagèe nyan, padum tupi nyan, 50 ribèe tupi tasok di nyoe. Itanyoe lheueh tasok tupi lam keudè kupi duek ka nonton bola, bola malam. Ikan mawan deungon kon ilikeu, meuninggai deungon bak ulèe ngon tupi khôp, wah, ai landa. Iman cuma tupi tapi meuninggai ka mayang, hai, ui, uluwa ai lawa. Nah, ni. Aku mayang-mayang tupi-tupi ka uluwa ai lawa. Nah, meunyoe meunan geupeugah lé Allah, watèe ka mulia ureueng, mulia meusangkot nyan. Tinggai. Nyoe tidak. Bang Ijak Abu Kuta Krueng rumoh dia, "Assalamualaikum, lôn piôh, Abu, bang geutamong, Abu, sam." Teungoh geupeuet hilap, teungoh geupeuet hilap, kana ureueng geupeuet siat di hilap, di hilap Abu, Abu, hilap, hilap, dalam rumoh tamong. Ha, ni hilap Abu, hilap tanyoe. Nyang meuteujih tajak nyang keuwalu na, peue takira teungku gata, sagai ka gata. Tatuléh lam bak hilap, hilap ini pakai CCTV, jangan dicuri nyang gob. Hanya itu hilap, itu lumboi dia apa bunoe, dia tajak lumboi 10, benda awak lumboi kureueng. Lumboi dia mengecua dia kau. Ini ngerti? Nyoe lôn peugah nyoe ilèe, nyoe menyangkut ngon Nabi Muhammad. Nah, tapuwoe keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe mulia teungku, trok bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi teungku seungue seungab. Binatang meusaboh binatang hana meusu teungku, seungab teunang. Angén hana leupie that. Su'um that jih hana. Nyoe saban lagèe keujadian Lailatul Qadar. Akhirnya malam-malam nyang paleng mulia lam dunia nyoe. Ya kan? Malam nyang paleng mulia, uroe-uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang paleng mulia. Lahé Nabi ngon Isra Mi'raj soe leubeh mulia, Bu? Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Ciri uroe-uroe mulia. Nyang pertama lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhèe uroe nyang paleng mulia yaitu buleuen Ramadhan. Alheuh nyan Lailatul Qadar. Alheuh nyan Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan Asyura, 10 Muharram, ya kan? Nyan uroe-uroe mulia, nyan malam wafeuet Nabi dan sebagainya. Nyoe bèk gadoh lé nan. Meunyoe meunan Nabi nyoe malam lahé Nabi seungab seungu donya nyoe. Malaikat nyang na i langét ban tujoh lapéh langét. Tanazzalul malaikatu waruh. Bukan banyak that, sebab dia malaikat. Tapi dia lebih langit dari murah. Tanazzalul malaikatu, sebab dia malaikat. Meunyoe sidroe malaikat, tanazzalul malaikat. Sidroe tu. Bukan lé. Ubena malaikat treun mandum. Geutreun malaikat nyan mandum keunoe donya nyoe. Watèe geutreun geubuka sayeuep malaikat. Watèe geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Maka watèe nyan Teungku, adak bahasa nyoe lagèe cerita Lailatul Qadar kan? Tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, keu tanda beuklam na Lailatul Qadar, teuntèe beungoh kan? Mata uroe teulat ijeubiet. Nyang geupeugah lam kitab. Nyan tanda na Lailatul Qadar di buleuen Ramadhan. Mata uroe teulat ijeubiet. Ka reudôk, ka reudôk. Meuhi lagèe meuhi seupôt bacut. Pakon? Karena malam nyan treun malaikat, jadi malaikat watèe beungoh geu-ék u langét, nyoe geubuka sayeuep, mata uroe agak teutôp bacut. Nyan, nyan. Jadi, watèe lahé Nabi lagèe malaikat geutreun geubuka sayeuep mandum, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét meusaboh jitreun. Iblih ka leupah u langét, treun hana lé. Itanyong lé Iblih bak Iblih laén, "Hai peue lé donya keujadian?" Seuôt lé Iblih laén, "Ho, mulai puta nyoe, han jeuet tatreun nyoe. Sweeping brat hai." Rupanya maka watèe lahé Nabi meusaboh Iblih hana trok. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana ijak Iblih. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi hana geumo, bahasa Pidie mo, hana klik Nabi. Tanyoe mandum klik Teungku watèe lahé. Pakon lahé tanyoe klik, rupanya watèe lahé tanyoe ijak Iblih bak pusat ijeuet. Iputa bak pusat, jadi dia klik. Tanyoe mandum klik, kon hana mantong klik, awai klik mai lom. Di mai, aduh, aduh, aduh. Nyang na ileumèe bacut, Allah. Nyang hana ileumèe bacut, aduh, maaf. Aduh, maaf. Ka teuingat keu mak. Allah. Ya, nyang na teuingat keu Allah. Nah, rupanya teuh sakét teuingat keu Allah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng Aceh, han geupeuteunang sabe nyoe. Watèe ka teungoh teunang-teunang syam, lé buka banjir di luar. Watèe teungoh mangat-mangat ka teunang, hi lé gempa, tiba-tiba. Ka teuingat keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban ék moto Pajero Sport, tabloe teupeu saboh. Hukôm lagak 400 juta leubeh tabloe moto Pajero nyan. Ban taék dalam bèe wangi, dikui ék tanyoe jak Banda Aceh, ban ék supir dalam sat, ipeudeb AC, teupie meusam-sam, meuipeudeb musik di dalam. Peudeb musik, tung, tung, tung. Na ureueng meureuti, kan? Hana. Na ureueng meureuti, la ilaha illallah. Na. Hana. Tak kuat. Ya kan? Malu lé mati api. Boh musabah bak kaca pion ijak lé ukeue supir, ukeue supir, keudeh ijak keunoe. Ya, ni pajan baru meuratéb, teureuk langsung. Geureumbung sigoe kon tabong, la ilaha illallah. Geumeusu ureueng tuha ikot bèk tajam that. Aneuk, meunoe beutôi mongkoi tu mana buka bèk tajam. Tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Cék ka teunang-teunang, Aceh ka lalée, nyoe ka meukeupal ureueng bak maksiat, geugoyang itu hati dah. Iya, astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah ka gempa. Meunyoe brat gempa, cit kan mulai nyang watèe tsunami Banda Aceh tu, mandum meuratéb. Awak, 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 cukup jadi. Kira itu meuratéb di Cina, lai, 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 puan lai, ma, lai. Ya, rupanya nyoe keuh hikmah-hikmah nyang geupeugah, nyang geupeugah Tuhan, nak ingat keu Allah. Ingat keu Allah. Ya, meunan. Nyoe, meuseujid Al-Mu'in di tuboh na peunoh. Peunoh. Nah. Peunoh. Pajan peunoh meuseujid Al-Mu'in, keu tapeunoh ie lam gampông. Beutreun banjir, sigoe hana keutuho trok nyang meuseujid belum. Bagi lam meuseujid hana ie, keunan meutamon meudungkai dalam tu nyang bak sagoe mimbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Pas tadi muka la ilaha illallah nyoe baru phon di dalam meuseujid. Ni mutu bude yang nak tuam tu muprang nyang tu di dalam meuseujid. Lain hana hal lain dalam meuseujid. La ilaha illallah, subhanallah, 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 tom, tom. Ya kan? Jadi, ureueng teubiet dulu, ya, pun lagak, ureueng nyoe ramé mantong aja, masya Allah, jimuh mandum. Ya kan? Tapi kita tuboh tu pemain lama tu, pemain baru macam lama. Berdoa kan. Imam di dalam masjid, nah, tujoh. Tujoh yang berat itu, betul. Nah, yang, oh, mana? Apa tak ada, nah, lagi buka rumah, kau pun dia. Alasan macam tu, katanya macam tuha-tuha, lalu jak-jak kau meuseujid sakét, nama kau, ai nonton dijuak tu boleh pui, nyoe jak subah, leupui, nyoe watèe beungoh jak cok minyeuk, dalam subah baru berangkat. Jak ba boh ni malam, jak ba bulèe, putreun bulèe malam, mau bak jalan, meuhapit-hapit ke dia, ai, kok ni lewat, meuhapit, hana dijuak, sok dia kan, lapis tu. Kita subah. Nyang muda-muda lé bangai main futsal, poh 4 beungoh itu. Nonton bola bak TV, poh 4.30 lima, untuk boh, meusigoe lé zaman. Selamat, ke, untuk boh tahu lah. Iya, uji, ya. Kai lah. Hai, ureueng hana seumayang, takheun puyoe tu, kan? Ipoh ni, kan? Nah, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that cerita tanyoe. Nyan, teukalon. Nabi Muhammad malam lahé Nabi sungu malaikat geutreun. Maka lahé Nabi hana klik-klik, itanyoe kon ada ban peugah bunoe, bukon aneuk klik awai ma klik. Aduh, ma, aduh, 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 aduh. Nyan na ureueng tanyoe sampai teungoh-teungoh loh. Taseuôt han lé, kulé, lagi, lagi, sakét. Sakét, kulé, sakét, sakét. Bro, lahé keuneuk nyang lom, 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 lom. Maka dia lurung, na ureueng kheun meunan pakon tai. Ya, lu, ya, na. Padum boh ka ingat droeneuh, ilong dukung peuet awak nyoe, inong ban peuet hawa, awak gang saboh peuet hawa lom. Ilong agam mandum leuku hawa kubuinong saboh teuk padahai ka limong dah. Ka hawa lom. Nyang padahai nyang kana nyan na nyang operasi lom lam kawan. Dua boh operasi, meutai-tai operasi. Ukuran kon rak pintoe di jarak jeunela itu. Ya kan? Tapi dia duduk kalau. Nah, ni kan. Rupanya kalau di lom. Sakét. Nyang kurang na mak tuan di samping. Ih, mak tuan. Kudu atau mak droe tu. Kudu, kudu, bak ulèe aneuk. Ka meureuntèe aneuk geukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aneuk berdoa. Dan dia kata, "Bah, aneuk, lakoe tu hek telepon aneuk cok-cok kan dua uroe, aneuk woe lé kan minta laén." Kita nyoe meunyoe nyan geupeugah teungku, sampai geupeugah teungku dia. Pai nang geude, Pak. Oh, mak mai geupeugah nyoe, oh, nyoe keuh, nyoe, teungku doa dah kawan. Telepon lagi, telepon HP anak pun. Ada apa? Ada apa, Bang? Mak tuan ka keuki nyang kurang na mak bidan lam kawan, mak bidan pih geutamah klik. I mak bidan meuguru ka klik-klik geutamah dia. Ka klik mandum, na ilôn je meukeureuja, gitu dia. Nyang leueh lahé tu. Ijak burung, burung, burung klik. Si burung pih leueh klik di peucai. Lhèe boh ramai klik burung. Burung klik itu saban lagèe ureueng inong keunong poh. Ureueng inong meunyoe keunong poh, kan? Beudôh lakoe, puam, geudumpang, puam, reubah nyan ureueng inong geuklik irama phon, irama Bayati Suri. Cuma meunoe ureueng inong bagaih tuwoe. Bagaih tuwoe. droe lé Abah Bunoe, lé teuh sakét, beusakét that, tapi peugah droe lé nyan. Nyan dikeunong po Teungku, nyan na meuhai uroe hana po peugah haba nyan. Nyan hai uroe tawoe malam keuhai ka kheun hai ho teuh nyan pat. Tapeugah icé, icé, icé. Pah bak dia pah bui. Lhèe uroe mantong teuingat, peuet uroe mantong teuingat, sigo minggu mantong teuingat. Leubeh lagi satu. Ka 10 uroe geukheun lé lakoe, "Yak, yak, u Matang, yak pajoh mito, yak, yak." Bak mata ka biru nyoe keunong poh. Boh budak beuteubai bacut. Tubai gulé ho kuta blang yak pajoh miseue gatok. Meurumpok ngon di tengah-tengah, "Pakon ni mata?" Mupok tamé. Tamé mupok, gimana cara, ya? Padahai cit tamé bak meurumpok. Kai lehok aduh, ya pura-pura nawang. Kak, ibu long, ibu long. Ka bah, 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 bah. Oh, bere, ya, dia ka tengah malam, ka tupai lama. Nyan, waktu lama Kak Yu ka tengok, nah, tujuh betul, nah. Teka jula malam, nyan baru irama burung cik bak jrat. Nyan tengah, nyan tengah. Ni burung ni tak jadi. Iklik burung. Itanyong lé burung laén keupeue ka klik. Ijaweueb lé burung nyan, "Kiban ka klik?" "Agé cit ka lahé lom." Ka. Teuh Nabi hana klik. Sidroe hana klik. Siti Aminah, teuh neupeulahé Nabi tanyoe Teungku agé hana sakét ju. Hana geuteupeue kiban sakét. Nyan ban leubeh Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé kon hana peususah ureueng chik. Tanyoe na nyang sigoe, na nyang lhèe uroe hana nyang lahé. Sakét na, sakét, sakét na, tapi hana lahé. Sampai puplueng rumoh sakét, ureueng nyoe hana puplueng rumoh sakét, hana lahé, pui beurapa itak pruet sagai. Nyoe jameun pun hanya dua malam ju inan. Imak bidan ka geuyue, ka geujaga, inan ka dua malam. Lahé hai tem. Rupanya Aminah hana sakét. Tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat ka troh keunan. Rupanya geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe trok? Apa? Asiah dan Ada lagi? Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kubu. Tak dengar peurumoh Imam Syafi'i. Tanda nangis dengan awaknya, anak apa kan boleh dah, anak apa, banyak nyawa lain. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ada awak ni. Ini dia aneh yang pegang lagi. Coba drone pun dengar. Asiah peurumoh Fir'aun. Ya. Watèe lahé Nabi tanyoe teucruk lahé, teucruk geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lagèe ureueng seumayang watèe lahé Nabi tanyoe teucruk. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt, jimeupeudong. Lagèe posisi ureueng sujud, artinya Nabi tanyoe menyembah Allah. Pakon lagèe ureueng seumayang, tanda Nabi tanyoe neuba sembahyang. Ulèe meutangah. Apa mudah adik? Apa mudah adik? Itu, apa mudah adik? Meutangah bacut, artinya Nabi mengesahkan Allah. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Adik, hai adik, bangun, bangun. Ummati, ummati, ummati. Nah, balahi ingat ni. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watèe keuneuk abéh umu Nabi nyoe, umat lôn. Watèe bangkét lam kubu Nabi, umat lôn. Bak titi siratal mustaqim, fi sallim, ya Allah, ummati. Neupeuseulamat, ya Allah, umat lôn. Jadi Nabi nyoe pun tengok sabe-sabe tersebut. Nyang ban sayang Nabi nyoe. Maka dukungan sayang Nabi keu nyoe wajar that nyoe tasayang keu Nabi. Rupanya Teungku geubeudôh Asiah geumat Nabi nyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeut bu. Meukeumat bak tanoh geubeuet-beuet han teubeut han. Pakon han teubeut? Seandainya watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyang keujeuet Nabi Muhammad dicruk lahé. Jadi tanyoe kan, Bu, teuh maté dilang-lang ié keunan, nyang keujeuet dicruk. Manyét ureueng Islam ka dicruk, Bu. Ya, geupeugah lé Allah, bèk deuh keumaluan, bèk hina. Teuma pakon na manyét sampai teulinceueng geupeuhina kadang meubuet geutanyoe lam donya. Ya. Rupanya watèe geubeuet han teubeuet geukheun lé Aminah, "Asia, bèk meunan kacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok geubungkôh. Watèe geubungkôh ban geubeuet barô teubeuet. Nya, barô teubeuet. Barô teuk geukalon muka. Luar biasa muka Nabi nyoe putéh meujeulaih. Ya wiladatan mulidan, karihatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ya, hana iteubiet darah meusaboh tijong. Teulahé aneuk deungon gadôh darah. Teungku lé mak bidan lahé ka lahé, tapi aneuk miet hana meuhok. Geukheun bak ayah, tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé. Geupeuék ié saboh timang, oh, hanté saboh timang nyoe ka iteubiet darah batèe, that darah kayèe lom. Maka saboh timang cit, thalio peuék lom. Geusiram-siram ngon thalio, meurumpok aneuk miet, bèk kaca kuah. Geukheun lé mak bidan hana 1 buleuen nyoe, 7 buleuen ka lahé. Meukarat beutôi sabai nyoe Piala Dunia kali nyoe. Rupanya Nabi tanyoe geumat, teungoh geumat-mat Nabi tanyoe geucok lé malaikat. Watèe geucok lé malaikat, meugeupuplueng-puplueng lé malaikat. Ho geuba, geupeuék u angkasa geuh, di langèt. Geupeuék langèt, geupeuék cicém deungon ipo, cicém Muhammad ka lahé. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian alam, lat batat kayèe batèe. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat u laôt geupuplueng. Ka geupakat dak mawé. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Eungkôt jigrôp-grôp ju i laôt. Geucok Nabi tanyoe geupeuék keu lé u glé lam gunong. Lam uteuen rimba, jak peugah lom bak uteuen bak lam lat batat kayèe batèe binatang nyang na lam uteuen, "Muhammad ka lahé, Muhammad." Binatang sujut mandum. Bak kayèe sujut teungku. Nyan, ubena binatang sujut, keucuali nyang hana sujut dua boh binatang, bui ngon asèe nyang hana sujut. Nyan keuh mungken nyoe peunyeubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asèe. Najis nyang paleng brat bak geutanyoe ureueng Islam kon bui ngon asèe. Ilih payah tasamak trok tugoe sigoe lhèe tujoh goe, payah boh tanoh-tanoh lom sigoe. Nyan, bui ngon asèe nyang hana setuju teuntang lahé Nabi. Nyang keujeuet teungku bahasa jih na pro dan kontra. Hana mandum ureueng galak keu lahé Nabi. Hana. Maka na ureueng nyang hana galak keu lahé Nabi. Tapeugah lam gampông nyoe, peugaji leumo dua boh sigoe tabagi keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Setuju? Setuju. Dua droe ureueng na lagak anpui. Ha, setuju. Nyan partai Barani. Nyan babah HP nyoe keu gata, na cit muda-muda, asai ka buleuen-buleuen ka habéh jumoh haji. Hanjeuet mulod. Hanjeuet khauri mulod, Nabi hana geuyue, nyang geuyue, geuyue seutôt Nabi, keupeue takhauri mulod. Nyan jih meuta-ta-ta. Kullu bid'ah dalalah. Nyang keu nyan jih nyang na tinggai keudeh. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Meunyoe nyan ka peubuet nyan bid'ah. Meunyoe bid'ah ka peubuet tamong neuraka. Neuraka ma kah peugah. Ayo uroe. Tantang ka neuraka ma jih, jadi meunyoe ureueng mulod, nyan peugah mulod tamong neuraka ma jih. Tantang ka neuraka ma jih, mulod nyang mulod lah. Apakah mama keu kalok kah? Hai cik, hai cik, hai cik. Eh? Peue jeuet beungèh that keu mulod Nabi? Cit taeu nyan, lôn meupeugah lôn, nyoe meunyoe tadeungoe beuhabéh dak peunong lé. Kan, Nabi Muhammad mulia. Rupanya hadirin yang berbahagia, itu kelebihan. Sampai Ka'bah imeuseu malam lahé Nabi. Abdul Muthalib teungoh duduek sagoe Ka'bah, geuteumom, geurubum, puam, pum, pum, lé. Patong rubah meununggu. Angén dan gempa han, tapi patong geurubah, geurubum, meukulek-kulek patong. Lé Abdul Muthalib, peugah nyoe hantom beureukat. Rupanya teungoh meusajan Nabi meusurat Ka'bah, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Terkejut Abdul Muttalib. Keumai bak saboh Ka'bah geutuek. Pat babah geuh. Kan hantom kamoe su lagèe. Cit ka kamoe su malam nyoe. Kujak rak nai teubiet su keuh. Teungoh geutuek-geutuek nyang teubiet sagoe su saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Dudoe kayém bu saboh-saboh teuk, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Hari nyan kayém bu saboh beulandeh, "Ya ayyuhan nas." Ya, kan? "Ya ayyuhallazina amanu." Ya. Kayém bu lom ban peuet boh sagoe bu. Ya, "Ya ayyuhar rasul." Wahai Rasul, kayém bu ban peuet boh sagoe bu. Ya, ka tu muncul tanya ayat. Ya, yang kedua. Ban peuet boh sagoe bu. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Ya, itu yang betul. Wahai Nabi, inna arsalnaka, kamoe utus akan engkau syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Watèe malam lahé, nah. Jadi Nabi Muhammad nyoe soe tukang boh nan? Peue makna Muhammad? Yang terpuji. Nyang na beuet, nyoe ka lôn peugah ureueng beuet lagèe mah. Bahasa nyang na beuet, luwoe, neueu, kitab, mataimah. Kawakib Durriyah. Mataimah nahu, ya. Nahu, itu lebih buat ni dan nahu. Nah, tapi neukalon, neukalon di samping, neukalon u dalam. Nyan bak phon laju nunggu bak wassalatu wassalamu, kon phon kitab, kemudian alhamdulillah, ya. Wassalatu wassalamu, kon phon kitab. Nyan, neukalon di dalam, terjemah di dalam. Allah menyumpah dengan Muhammad nyan. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin, ya. Allah menyumpah, iman wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binar, kheun Allah. Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azab, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon nan gata, binar, dalam nuraka. Trok bak nan ureueng nyang meusinan sidroe ureueng taboh nan lagèe nan Nabi na yum. Maka tanyoe kan geupeugah nan, beulagak boh nan nyoe. Hanjeuet boh nan nyoe meukasun. Ya. Singoh innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum. Tanyoe uroe kiamat nyoe geuhôi lé Tuhan nan tanyoe dan deungon nan yah. Maka kami ureueng takheun beng. Maka fa ahsin asma'ikum, beujroh nan gata, beugöt boh nan. Maka nan teungku nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang Abdullah. Nah, lagèe Asmaul Husna, ya. Nama-nama Allah. Maka jeuet boh nan nyang hana boh nan Allah. Jadi, namanya boh nan Allah. Nyan nan geupeugah lam kitab, nyoe taboh nan Allah, hana tidak ingat dulu. Ha, cuma peue jak tu, hom cit teh je lagi. Maka nan Allah nyoe keu Abdul Rahman, Abdul Rahim, ya kan? Nyan nan Allah nyan. Maka boh nan nyan, maka nan ureueng Abdul Rahman, Abdullah, maka nan nyan, Abdul Wahid. Abdul Wahid. Iya. Boh nan ureueng. Maka boh nan ureueng Muhammad, di ramé aneuk di rumoh boh nan Muhammad, apa beuna Muhammad apa? Hai ramé that Muhammad, dalam boh nan pun salah Muhammad, lain-lain dia. Nyang bèk bak ureueng inong nyang boh nan Muhammad, gura tadi, tadi keukak nyoe pada nua kak aman. Malah geupeugah kan, nyak beureukat khanduri nyoe kan, mungkin nak khanduri rumoh kan, khanduri dek, khanduri maté kan. Nyang keu khanduri, neupeukawen aneuk dan sebagainya. Nyan nak beureukat khanduri nyan, neuundang ureueng teungku beuna nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri. Nak beureukat nyang nan Muhammad. Tapi bu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Berarti nak tanyong ho nan Muhammad nyang na pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bèk Muhammad Ramli, ya. Bèk Muhammad Yunus. Muhammad nyan nan tok nan Muhammad. Nyan taundang Muhammad nyan beujak bak khanduri nyoe. Nak beureukat. Watèe lôn beuet bak Abu Keunirè jameun, nyan juga ada Abu Keunirè. Sampai lôn tanyong di lôn, lôn cukup kuat seumayang, saya na beuet lôn di depan lôn. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti nan Muhammad, tapi di pancuri Abu kiban?" Geuseuôt Abu hana geuundang lé. Imam bèk trok that tahun. Bèk tanyoe teuka jumpa gob pancuri, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Seumalam geulangkah bak khauri. Tol Muhammad kan lima kejap. Nyan ban nan. Peue keulebihan nan Muhammad nyan? Nyan baru tapeugah. Ini keulebihan nan. Dia tapeugah nan Muhammad ni. Ya Allah. Hanya itu leubeh Nabi nyoe. Abang kueh-kueh. Itu leubeh nan. Umi jijo lé, nan. Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah pun Nabi. Nabi Adam. Geupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeugah syurga hai Tuhan. Apa aja dah mau kena beli piamu. Hawa syurga Nabi Adam. Jauh roh. Tak boleh, bro. Pokok jih geucok Nabi Adam geupeulop lam syuruga. Tak baik, eh. Watèe tinggai Nabi Adam lam syuruga ngon Siti Hawa, geukheun lé Allah bak Nabi Adam Siti Hawa, "Nyoe peue nyang na lam syuruga nyoe nikmati laju. Nyoe bak tanyoe nyang peureulèe jeuet, jeuet, nyang peureulèe pajoh, pajoh. Tapi ingat, na sibak bak kayèe," geukheun lé Allah, "Nyoe wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bak kayèe nyoe nyang bèk kapeutô droe kadang. Meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe, fatakuna minadh dhalimin, kah balek kadang. Tapi dah cakap apa, pakai jilbab? Gét, ya Allah. Ilai Nabi Adam ngon Siti Hawa dua. Nah, Iblih watèe nyan. Iblih mantong udép paspor, mantong jeuet tamong lam syuruga. Iweuda Iblih hana peue laén, Iblih nyoe geupuji rayu Nabi Adam, bak jiteupeue na larangan Allah lagèe nyan. Irayu Nabi Adam ibeupajoh boh khuldi. Sabab han ék ieu lé Iblih Nabi Adam geumeuseunang-seunang dua geuh ngon Siti Hawa. Nyan, rupanya Iblih brôk até. Gob seunang dua geuh, jih ngon han ék kalon. Beujeuet na akai tanyoe model nyan. Ureueng sampéng rumoh seunang dua ngon lakoe binoe, teungoh seunang geubloe moto geupeugah rumoh. Geutanyoe nyang di sampéng rumoh nyoe sakét até, urusan. Beureuloh rumoh gob, beucre gob ngon peurumoh, beusakét gob, nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblih. Nyan macam ka mita cara, trok bak lueng gob ka meumasalah. Ka ijih ka tiga bro, ka bèk kheun u rumoh lôn, hai kucok bèk leubeueng nyan. Itanyoe di rumoh droe, bak pintoe droe, bak pintoe droe peue leubeueng nyan. Hana ka Iblih nyan. Rupanya di Iblih nyan beuteubiet Nabi Adam. Rupanya di Iblih program Iblih nyoe berhasil. Dudoe Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, watèe pajoh geupeuteubiet lé Allah lam syeuruga. Watèe geupeuteubiet geupeugöt donya nyoe, satu. Biasanya tadi saya di gambar gitu, story gitu. Kan? Kan? Oh, betul. Rupanya, teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Watèe ka teubiet Nabi Adam, Iblih teubiet cit. Rupanya sifeuet Iblih nyoe peureuseh lagèe sifeuet seumalu. Na tom deungoe seumalu? Seumalu na tom neuteumeung bak tanoh i udép seumalu? Udép seumalu cit ateueh rueng gob. Iduek ateueh bak giri, iduek ateueh bak panah, peubuet seumalu nyoe. Ipeumaté bak giri nyan, bak giri peumaté. Boh watèe ka maté, ka brôk bak giri nyan, seumalu na udép. Hana maté cit. Rupanya gob peumaté jih, maté jih. Na ureueng sifeuet meunan, gob mubèk seunang jih, jih rupanya susah. Adak mubèk seunang gob seunang jih, ho, nyoe kon jih susah. Gob bèk kaya jih, bèk kaya. I gob lam gampông nyan bèk keu keuchik, keu keuchik beungèh beutreun keuchik nyan jih, bèk kaya. Tahu urusan jih. Kok ureueng nyoe beuteumalu deh, bro. Maka Iblih nyan pih geupeutreun lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih nyan u donya, nan tuho phôn ijak Iblih. Iblih phôn itreun u donya ijak u laôt lé. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peupah nyoe bèk sampoe cit na lakoe neutukang ijak u laôt, kai woe nyan kan bukan kai woe Iblih teuh. Kau peugah teungku akhé peugah bak dakwah. Kan. Rupanya Iblih ijak u laôt, kon jak keumawé, kon jak manoe laôt. Peue cit Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, ka geularang, ka geulanggar buet Tuhan, peurintah Tuhan. Ban nyoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah ju, ma bagaih that jih nunggu bukon informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah nyan. Neukalon lé Allah Taala nyoe supaya beurita nyoe bék lé keunoe u darat. Supaya bék lé upat-upat di binatang laén, geucok eungkôt lé Allah Taala geupinah keu lidah. Nyan, geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan keujeuet, eungkôt hana lidah nyoe masalah. Binatang laén lam donya nyoe mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé tilok tualo lidah. Meunyoe keubeue cit ubé tilok tualo. Ya kan? Tapi eungkôt hana li. Ha, meunyoe ibu mungken teungoh-teungoh neukheun bak mugée-mugée, tapi eungkôt saboh nyang na lidah. Nyoe mugée bak eungkôt neucok lidah droeneuh neukheun. Maka eungkôt geupinah lidah, Tuhan. Maka galak meuupat. Nyang keujeuet ureueng nyang galak meuupat keu gob. Nah, nyang beugöt-göt. Uroe jih kon jameun nyang galak meuupat ureueng inong, uroe nyoe agam-agam meuupat dum. Jadi upat nyan na musti uroe nyoe peugah ngon babah, tuléh, peuék bak status, komen gob, tuléh keu gob macam-macam bak YouTube. Nah, kok jai gob tuléh. Engkeu-engkeu keu gob, engkeu lôn neuku, ye, lé soe-soe peuék nyang bak YouTube nyan, hana lôn gob peuék nyang lôn tu. Nyang dudoe tuléh di na macam gadôh peugah lucu pula. Nyang duku nyan cit mita péng, nyang tuléh nyan. Nyan beugöt-göt nyan. Ngon lôn hom keu tapi ngon Allah beugöt. Singoh nyang jikeu masalah, ye, eungkôt geusuet lidah Tuhan. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat,